Restitución de los recursos naturales a la gente. Una huelga siempre que siente en cada cuerpo. Quiero una huelga de obreros, de palomas, de choferes, de flores, de técnicos, de médicos, de mujeres. Quiero una huelga que hasta la moda alcance. Una huelga donde todo se detenga. El reloj, las fábricas, el plantón.